Wel, y newydd da i'r Cymru o Ben y Bont fan hyn prynhawn mae fod pawb yn holliach ar gyfer y gêm fawr yn erbyn y Ffrancod dydd Sadwrn. Y poeni mwyaf am Steve Fennick yn y canol oedd wedi nafu gos y Sadwrn diwetha, ond fe gafodd ei driniaeth cyn dod ar y ca ac mae e wedi para awr a hanner galed iawn o ymarfer y prynhawn yma. Rhywfaint bach o gnoc i Terry Holmes ar ei gos hefyd, ond neb yn poeni llawer, fe oedd e yn ymarfer yn ei ffordd i hafal ei hun mor gryf ag eriod. Roedd Steve Fennick rhyw ddeng munud ar ôl gweddill y tîm yn dod i ymarfer, ond does dim trafferth o gwbl, meddai Rod Morgan, cadeirydd y dwyshwyr. Rhywbad fach o ddwylo medrus Jerry Lewis, y ffisiotherapidd, yn ddigon iddo fe, a'r mewnwr hefyd, Terry Holmes, wedi bod nhw'n gwbl holliach ar gyfer dydd Sadwrn. Roedd y ddoi gap newydd yn y tîm yn edrych yn ddigon cartrefol, Les Keane fan hyn ar yr asgell chwith, sy'n siŵr o fod yn falch fod Gwrdon mas o dîm Ffrainc. A'r wythwr Eddie Butler hefyd yng nghefn y lein. Nawr bydd yna ddigon o neidio o'i flaen yn y cefn yn erbyn y Ffrancod tal na fori, ond fe ddylse fe a'i gapten Jeff Squire gydweithio'n iawn, Squire yn gapten arno yn ei glwb Pontypool hefyd wrth gwrs. Ar ôl hanner awr neu fwy o ymarfer ar wahân, fe ddaeth y blaenwyr a'r olwyr at ei gilydd wedyn i gwblhau prynhawn trylwyr iawn o ymarfer. Gareth Davies, y maswr, fi'n gweud pa mor barod i nhw nawr am y Ffrancod. Wel, cyn i gyd yn edrych mlaen, ni wedi cael penwythnos, bythefnos yn ôl wedyn y sesiwn da di Sul a 2 ar wychned heddi. Ni'n cymryd bechgyn edrych mlaen am i ystyried fydd yn gêm galed, ond gweithio i ffyn iawn ar y dydd. Siwr ydych chi'n teimlo bod ar ymarfer wedi mynd heddi? Sa'n credu dim o dda beth nath di Sul diwetha, ddim dda iawn di Sul diwetha. Lle ti'n mach hwnna ar ran y boes fi'n credu heddi, ond ath i'n meddwl, mae jyst cwpl o mistakes bach silly nawr yn man, ond ath i'n dda. Ond yn gweud pan mae'r dresu hersel yn mynd yn wael, Gareth, bod y perfformiad yn mynd i fod yn un da, ie? Gweithio yn iawn trwy'n yna, ie.